Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Нхыҵ Кавказтәи республикақәа рҿы иҟазаара алҵшәақәа дырзааҭгылеит атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡба. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Гәылрыԥшь араион даҭааит иахьа. Баслахәтәи абжьаратә школ аиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инаргоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Ҟабарда-Балкартәи, Адыгатәи республикақәа рҭаараан дызԥылази имҩаԥигаз аицәажәарақәеи рҵакы ажурналистцәа ирзеиҭалҳәеит иахьа атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡба. Иацы аҳәынҭқарра ахада Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи рҟынтәи Аԥсныҟа дхынҳәит. Арҭ аныҟәарақәа раан ахада дырԥылеит Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәеи Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи рҟынтәи Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәеи. Ҷыдала ирзааҭгылатәуп Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳветеранцәеи урҭ рҭаацәарақәеи реиԥыларақәа. Урҭ раан ирылацәажәон аибашьцәа рсоциалтә проблемақәа, урҭ рыӡбаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа азгәарҭон. Ахада аҳәынҭқарра излалшо ала дара зегьы ацхыраара роуроуп ҳәа азгәеиҭеит. Иахьатәи аамҭазы иҭахақәаз рҭаацәарақәеи аинвалидцәеи ишзалшо ала ҳархылаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит ахада. Хатә гәаԥхарала еибашьуази урҭ рҭаацәарақәеи ишьҭырхуаз азҵаарақәа иреиуан Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩра аиура, атәанча шәҟәқәа рыҭара, анхарҭа ҭыԥқәа рзы адокументқәа реиқәыршәара уҳәа ирацәаны. Аԥсны уалԥшьас иадуп уи ахақәиҭразы зшьа казҭәаз афырхацәа ган рацәала рыцхыраара, иҳәеит инаҵшьны ахада. Хатә гәаԥхарала еибашьуази Аԥсны ахадеи еибырҳәеит абас еиԥш аиԥыларақәа наҟ-наҟгьы рымҩаԥгара, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәа рыҿцәажәара, урҭ еицырзеиԥшу ауадаҩрақәа рыӡбаразы аицхыраара. Урҭ ареспубликақәа рхадацәа Мураҭ Кәымпилов иинаугурациаан Рауль Ҳаџьымба агәра идыргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рызҵаарақәа аӡбараҟны Аԥсны адгылара шарҭало. Ахада ивизит аан Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа аусҭкылаҩцәеи Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра ахаҭарнакцәеи алархәны далацәажәеит амшынтә баӷәазақәа рхархәарала Урыстәылатәи Афедерациа ақыҭанхамҩатә аалыҵ реекспорт амҩаԥгара азҵаарагьы. Уи аус адулара ишалаго агәра идыргеит. Уи адагьы Нхыҵ Кавказ абизнес ду ахаҭарнакцәа Аԥсны атуризм аинвестициақәа ралагалара ишазыхиоу иазааҭгылеит. Уи атәы макьана иаҳа инарҭбааны ҳзаламцәажәозаргьы, ахада ивизит алҵшәа бзиақәа ишреиуоу ҳҳәар алшоит. Аԥсны Ахадеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәеи Аԥсни дареи реимадарақәа рырӷәӷәаразы амҩақәа ирылацәажәон. Хатә гәаԥхарала еибашьуази дареи реиԥыларақәа раан инарҭбааны иалацәажәеит наҟ-наҟтәи русеицуреи еицырзеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи. Убас ҷыдала иазааҭгылеит ахақәиҭра амши хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымши Аԥсны адагьы Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҟны разгәаҭара шхымԥадатәиу. Акультуратә, агуманитартә хырхарҭақәа, аҿартә политикеи аспорти убас егьырҭгьы ирызку уснагӡатәқәагьы ирылацәажәеит. Аҵыхәтәаны иҳәатәуп, Аԥсны Ахада ҳҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿаԥхьа уаанӡа знапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа зегьы аусура раларгара дҵаны ишықәиргыло. Нхыҵ Кавказтәи ахадацәа уи иазыхиоуп. Ҭемураз Кәакәасқьыр Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩыс дҟаҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари аусԥҟа инақәыршәаны Алиас Аҩӡба ахеилак ахантәаҩы имаҵзураҟнытә ихы дақәиҭтәуп хаҭала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Амилициа аполковник Беслан Ԥарулуа дҟаҵоуп аҩныҵҟатәи аусқәа еицырзеиԥшу аинформациа акоординациатә центр адиректорс. Абри азы адҵаҟаҵара рнапы аҵарҩит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, амилициа аинрал-маиор Аслан Кәабахиеи Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аполициа аинрал Владимир Колокольцеви. Адҵаҟаҵара анапы аҵаҩын аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа еицырзеиԥшу аинформациа акоординациатә центр ашьақәгылашьа 11-тәи ахәҭа инақәыршәаны. Беслан Шьалодиа. Мефодиа-иԥа Ԥарулуа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьрада ветерануп, Леон иорден ианашьоуп. 1988 шықәсазы аусура далагеит амилициа Тҟәарчалтәи аҟәшаҿы. Анаҩс Беслан Ԥарулуа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵаара аҟәша аусҭҵааҩыси амилициа Гәылрыԥшьтәи араионтә ҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩси дыҟан. 2015 шықәса инаркны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩс, аусҭҵааратә усбарҭа аиҳабыс аус иуан. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Гәылрыԥшь араион даҭааит. Араҟа ари ашықәс иалагӡаны иҟаҵоу рацәоуп. Ирыцқьоуп жәкәарак рӡыршьҭрақәа. Мызкы иалагӡаны ахархәарахь ирыҭахоит араион аҟны ҿыц иеиҭашьақәыргылоу ахәыҷбаҳча. Ажәабжь ацылҵоит Ирина Арышԥҳа. Есышықәса амшцәгьақәа раан Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟны еиԥш, Гәылрыԥшь араион иалсу аӡиасқәеи акәарақәеи рӡыршьҭрақәа ирҭыҵны анхаҩцәа имаҷымкәа аԥхасҭа рырҭон, рыҩнқәа ирыҩналон, рырахә-рышәахә агон. Сынтәатәи ашықәс иалагеижьҭеи араион аҟны акәарақәа рӡыршьҭрақәа рыцқьаразы аусурақәа цон. Раԥхьа Гәылрыԥшь араион абиуџьет ахархәарала арҭ аусурақәа нарыгӡап ҳәа рҽазыршәеит, аха рымч ақәымхеит. Ари азҵаара аӡбараҿы ацхыраара риҭеит аҳәынҭқарра ахада. Кәадры ахыҵра уи нас 10 шықәса рахь знык ихыҵуеит, ԥсабара нас аԥырхага ауаа ирынаҭоит, аха еиҳарак абарҭ аӡхәыҷқәа шықәсык ҩынтә-хынтә ихымҵыр ауӡомызт. Харџь иҟаҵо даараӡа имаҷӡам. Абри ҳара ҳбиуџьет хәыҷык инахыҳәҳәо аҟынӡа аҳәынҭқарра ахада ахарџь азоуижьит. Уаанӡа Гәылрыԥшьаа Аԥсны Ахада ихьӡала ашәҟәы дәықәырҵахьан Кәыдры аӡиас ахықә арӷәӷәареи акәарақәа ааба рыцқьареи рзы имҩаԥгаз аусурақәа инарымаданы. Ашәҟәы рнапы анырҵеит 500-ҩык анхацәа инареиҳаны. Беслан Барцыц Гәылрыԥшь араион анапхгара ицны даҭааны игәеиҭеит акәарақәа рӡыршьҭрақәа шыдрыцқьаз. Аԥыза-министр дшааиз збаз анхаҩцәа еизеит. Дара зегьы атәыла анапхгара ҭабуп ҳәа рарҳәарц рҭахын. Урҭ лымкаала иазгәарҭон сынтәа Аԥсны аӡхыҵрақәа аныҟаз дара рҿы ари аҩыза шыҟамлаз, идрыцқьаз акәарақәа рӡыршьҭрақәа ишырҭымҵыз. Гәылацәа зегьы рҟынтә исҳәарц сылшоит, зегь ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Убри иахыҵгылаз, убри зегь ҳзыҟазҵаз. Ари даара ус дууп. Акәарақәа рӡыршьҭрақәа рыцқьаразы имҩаԥыргаз аусурақәа зегьы ирықәхарџьуп 40 миллион мааҭ инареиҳаны. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, уажәшьҭа 15-20 шықәса акәарақәа рӡыршьҭра иҭыҵып ҳәа ашәарҭара ыҟаӡам. Анхацәагьы акәара агәамҭа рмыжьуазароуп, аӡы ацара иаԥырхагамхарц азы, аха рыцҳарас иҟалаз уажәнатә аӡыршьҭра абзазаратә гәам аҭажьра иалагахьеит. Гәылрыԥшь иалсуа акәара хәыҷы Тарнаутгьы аӡхыҵрақәа раан анхацәа ирыҵалон, убригьы аӡыршьҭра дрыцқьеит. Аха акәара иху ацҳа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Аҭагылазаашьа даара ишәарҭоуп. Беслан Барцыц анхацәа агәра диргеит ари азҵаарагьы иаарласны ишырыӡбо ала. Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблан иара убас ихацыркуп аӡымҩангага ҿыц ашьҭыҵразы аусурақәа. Урҭ аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аргылара аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Адунӡара аӡы деитәоуп, абыржәы изҿу аӡымҩангага 250 ҭӡы ӡыла еиқәҳаршәоит, мызқәак раала рыҩнқәа рахь аӡқәа анеиуа абас иманшәалан ибзианы иҟалоит, ари даара ихадароу усуп анхаҩцәа рзыҳәан. Беслан Барцыц иара убас даҭааны ибеит Агәыӡера ҿыц еиҭашьақәыргыло ахәыҷбаҳча. Ари ахыбра ахархәарахь ирырҭарц акәын 2014 шықәсазы, аха усҟан афымца мҩангагақәа ахьаԥыршьуа амаруга ықәгыламызт, иара убас иҟан иӡбатәыз егьырҭ апроблемақәагьы. Арҭ азҵаарақәа рҭыԥ рықәҵаразы иаҭахын 3 миллион мааҭ инарыцны. Атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраарала урҭ азҵаарақәа зегьы ӡбан, мызкы иалагӡан ижәбо ахыбра ахәыҷқәа аднакылоит. Абра ишәыгыз аԥарақәа ыҟан, абри афымцамч аиқәыршәарагьы, абри зегьы аԥара азоуҳажьхьеит, ижәдыруеит, абра аусқәа ирҿуп, аамҭа кьаҿк иалагӡаны аргылаҩцәа рус иахдыркәшоит. Нас сгәы иаанагоит, абра араион анапхгарагьы ҳаицәажәон, абри амза анҵәара октиабр инахымгаӡакәан абри аартра ҳгәы иҭоуп. Ари аҩыза ахәыҷбаҳча араион иазыԥшуижьҭеи акрааҵуан. Иара ҟаҵоуп иахьатәи аамҭа аҭахрақәа инарықәыршәаны. Араҟа ахәыҷқәа ишақәнагоу аныҟәгара роуртә еиԥш алшарақәа зегьы рзаԥҵоуп. Рыԥсы ахьыршьо ауада, акрыфарҭа, ахьыхәмаруа ауада уҳәа зегьы улаԥш адхалартә еиԥш иҟоуп. Ара иара убас иқәыргылоуп авидеохылаԥшыгақәа. Ахәыҷбаҳча иаднакылоит 116-ҩык ахәыҷқәа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц Гәылрыԥшь араион аҿы иусутә ныҟәара аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит аусурақәа зегьы хаҭабзиара ҳаракыла ишымҩаԥго. Ҳәарада, есышықәса усқәак мҩаԥыргон, аха абас амҽхак рҭбааны аусқәа амҩаԥгара алшахаӡомызт, избанзар ахарџь рацәаны иаҭахын. Абри азҵаара ақыҭауаа изныкымкәа, ҩынтәымкәа араион иқәынхо коллективла арзаҳалқәа ҩны администрациа иадҵааланы, нас администрациа адепутатцәа зегьы аҳәынҭқарра ахада ишҟа абас аҳәара ҟарҵан, аҳәынҭқарра ахада абри аус дахаҵгыланы, адҵаны иҳадиҵеит аԥара азоужьра, абри аусқәа реиҿкаара. Абри аихшьала ҟаҳҵозар, иаҳҳәар алшоит, абра ишырҳәо еиԥш, ақыҭауаа анхаҩцәа зегьы 10-15 шықәса ари апроблема ҟамлакәа ықәнахит, абри имҩаԥгаз аусқәа зегьы. Уи адагьы иаҳбеит ибзианы, абра апроблема дуны иҳаман араион аҿы, нас уи Аԥсны араионқәа зегьы иахьрыҵанакуагьы проблемас иҳамоу ахәыҷбаҳча аҿы аҭыԥқәа азымхара. Иахьа аус зуа ахәыҷбаҳчагьы аҭагылазаашьа бзиаӡаны издыруеит, уаагьы иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп. Абри анааҳартлак аамышьҭахь ара дара ахәыҷқәа рааӡара аус ԥырхага маиуратә, иара уа блокла еихшаны, аблок аҿы аусқәа рылагаратә алшара ҳауратә иҟалоит абри ашықәс иалагӡаны. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, Гәылрыԥшь араион даара аԥеиԥш ду змоу раионуп. Аԥсшьаҩцәа бзиа ирбо, изҭаауа ҭыԥуп. Ақыҭанхамҩа аусхк аҟны аԥхьа игылоу араионқәа ируакуп. Аԥхьаҟагьы аҳәынҭқарра ахадара иалшо ала араион ацхыраара азыҟанаҵалоит. Ирина Арышԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны анапхгара иҟарҵаз афинанстә цхыраара абзоурала Баслахәтәи абжьаратә школ аҟны аиҭашьақәыргыларатә аусурақәа ирҿуп. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп цәыббрамза 25-нӡа. Иааидкыланы аусурақәа ирықәхарџьтәуп 2 миллион мааҭ инареиҳаны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Баслахәтәи абжьаратә школ ргылан 1965 шықәса рзы. Убри аахыс араҟа ашьаҭанкылатәи аусурақәа мҩаԥырымгацызт, адашьма, ахыб, аҭӡамцқәа уҳәа иажәхьан. Ашкол анапхгареи аҭаацәеи еицхырааны уи ахаҿра дырԥшӡон, аха иазхомызт. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҭӡы иамаз ашьыхга кыдыбго иалагеит. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа ашкол данаҭаа иӡбан хәҭа-хәҭалатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркызарц. Иахьазы араҟа аҭӡамцқәа шьыхны ишәуп, ахыб ԥсахуп, аԥенџьырқәа ракәзар асаркьа ахьҭам иҭасаны иҟарҵоит, адашьма ақәдыршәуеит. Уажәазы амч зықәхо абри аҟара ауп, аԥхьаҟа афинанс цхыраара ҟалар, аԥенџьырқәеи адашьмеи ԥсаххоит, иҳәеит Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Виачеслав Кәычбериа. Иара иазгәеиҭеит, Очамчыра араион аҿы иаарласны аиҭашьақәыргылара зҭаху фышколк шыҟоу. Аԥхьа Беслахә ҳалагеит мызк шагыз, аҵара алагара мызк шагыз ҳалагеит абра. Даҽа 10 мышыла инарыгӡоит ҳәа соуп, иҳалшоз ала, зынӡа акы ааит аԥара нымхакәан, абас ирмаҷны иҳалшоз ала ҳаҿуп. Ахыб ҳамԥсахра ԥсыхәа ааӡамыз, аӡы кылырҩны ицон зехьынџьара. Насгьы абри апотолок, абри адранка ҳәа аниоуп, ажәытә адранка лакәын ишаарӡ, абри адранка амаз ус хәыҷык имарианы иџьаҳшьон, аха ари ҳаналага иадырҩны икаҳауа иалагеит зехьынџьара, натяжной потолокқәа ҟарҵеит. Ахыб зегь полностью иалгахьеит. Арҵаҩцәа ракәзар ирҳәоит, ашкол аиҭашьақәыргылара иазыԥшуижьҭеи акыр шыҵуа, уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цанаҵы ахәыҷқәа ҳашкол ахь ишымныҟәо. Акыраамҭагь ҳазыԥшын, ари аҩыза аусқәа мҩаԥган, аха ас инеиԥынкылаҵәҟьаны иҳамаӡамызт уаанӡа. Уажәы иаҳа инеиҵыхшәа ашьақәыргылара мҩаԥгоуп. Абри еиҿызкааз, иадгылаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ҳхәыҷқәеи ҳареи хәыҷык аҵара шықәс ҳагуп, аха аԥхьаҟа аихьӡара ҳауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар, мана аԥсшьара амшқәа асабша ҳхы иаҳархәозар акәхап, уи ҳанҳарԥшыртә иҟаҳҵон. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, Баслахәтәи абжьаратә школ аҟны аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп цәыббра 25-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 17 рзы имҩаԥысуеит Аҟәа ақалақьтә еизара ашҟа адепутатцәа реиҭалхрақәа. Урҭ шеиҿкаауа еилыркаауан иахьа ҳкорреспондентцәа. Аҟәа ақалақьтә еизарахь адепутатцәа реиҭалхрақәа мҩаԥгахоит алхырҭа ҭыԥ хадақәа ҩба рыҟны. Акандидатцәас иқәгылоу ԥшьҩык. Аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы еиндаҭлоит Аполлон Латариеи Саид Быҭәбеи, 10-тәи аҟны Ҭемыр Купалбеи Бакәыр Бебиеи. Рыԥшьҩыкгьы абарҭ акандидатцәа иахьа Аҟәа зҽықәзыргылаз даараӡа арԥарцәа бзиақәоуп ҳәа иуԥхьаӡар ауеит, зыԥсадгьыл бзиа избо, иахәарц зыԥсадгьыл азыҳәан агәацԥыҳәара змоу ауп. Изаамҭанытәи алхрақәа мҩаԥысуеит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутат Баграт Занҭариа машәырла иԥсҭазаара дахьалҵызи Лаша Ашәба жәлар реизарахь депутатс дахьалырхызи инарымаданы. Амҽыша аҽны имҩаԥгахо алхрақәа ибзианы рҽазыҟарҵеит алхратә комиссиа алахәылацәа. Уажәтәи аиҭалхрақәа рымҩаԥгараан азакәан аиҭакрақәа ҳәа акагьы алагалаӡам. Иара азакәан ҳазықәныҟәо аҽамԥсахӡеит, убри аҟынтәи ҵыԥх ишымҩаԥаҳгаз алхрақәа убыс ауп сынтәагьы ишымҩаԥысуа, егьыс ҳазхиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ҵыԥх иҳалшеит 26 алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҿы алхрақәа амҩаԥгара. Уажәы ҩба роуп иҟоу алхырҭа ҭыԥ хадақәа, иаҳа еиӷьны ҳазнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Иааидкылан алхратә ҭыԥ хадақәа ҩба рҟны абжьыҭара азин змоу рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы, Турбаза араион иаҵанакуа аҿы, уа зхы алазырхәраны иҟоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 1400-ҩык рҟынӡа инаӡоит. 10-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы зхы алазырхәраны иҟоу рхыԥхьаӡара 1800-ҩык рҟынӡа иҟоуп. Арҭ рхыԥхьаӡара алхыҩцәа аԥхьа ма ашьҭахь еиҭаԥозаргьы ауеит, зынӡак ирацәаӡамкәаны. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, Аҟәа ақалақьтә еизарахь адепутатцәа ралхра шымҩаԥысло цәыббрамза 17 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы ахеилак ахаҭарнакцәа ааигәа Ҭырқәтәыла иҟан. Усҟан Омар Бигәаа иҭынха Ҳақан Бигәаа дара ириҭеит Омар Бигәаа ирратә билеҭ, Аԥснытәи ихьӡ зху амузеи иарҭарц азы. Иахьа еицырдыруа аҭоурыхҭҵааҩ, ашәҟәыҩҩы ирратә билеҭ амузеи аиҳабы инапаҿы ирҭеит, аекспонатқәа ахьыҟоу иқәиргыларц азы. Омар Бегәа иҭынха маҷымкәа еиқәханы иҟоуп. Мҩас изқәҵатәу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә архив ахь иаагатәу, мамзаргьы амузеи ахь инагатәу експонатқәа иҵегь ыҟоума? Агәаанагара сымоуп, хара имгакәа, иара убри иазку аспециалистцәа еиқәыршәаны архив аганахьала аиқәырхаразы ауаа шьҭтәуп. Ҳақан Бигәаа иара иашьа иԥа изныкымкәагьы хсаалоума, шәҟәума, быхьшәума, ҳаннеиуа есымша акака ҳаиҭоит, аригьы ԥсҭынха дууп ҳмузеи азыҳәаны, иахьахәҭоу аҭыԥ аҿы иҟалоит. Иара Омар Бигәаа ихьӡ ззымдыруа ара аӡәгьы дыҟаӡам. Иара атәым џьара ҳәа зышьҭоу, нас атәым жәҩан аҵаҟа дшыҟазгьы ҳажәлар рзыҳәан иҟаиҵаз даараӡа ирацәоуп. Иахьа аԥсуа ҭҵаара аинститут хә-томкны иҟоу иусумҭақәа аиқәыршәара иаҿуп. Ари ԥсҭынха дууп, ҳара ҳажәлар рзыҳәаны еиҵагылоу абиԥарақәагьы ишахәҭоу иҭырҵаап ҳәа сгәы иаанагоит, ари аҳамҭа азыҳәаны иаазгазгьы иҳазҭазгьы иҭабуп идуны. Иеиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аԥснытәи ашколқәа ацхыраара рзыҟанаҵоит. Иахьа ари аус иацҵан Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҟны. Афонд ЮНИСЕФ имҩаԥнаго акциа иалахәуп 120 школ, ақалақь школқәа реиԥш ақыҭа школқәагьы. Ас еиԥш иҟоу акциа ҩынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Афонд апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, аҩбатәи акциаҿы ашколқәа ирзыршеит уажәтәи аамҭа иақәшәо акласстә хәқәеи, аҩыгақәеи, арыцқьагақәеи уҳәа шықәсык ирызхаша егьырҭ ашколтә маҭәахәқәа. Афонд хықәкыс иамоуп ашколтә ԥсҭазаараҿы рхы иадырхәо амаҭәахәқәа рыла ацхыраара рыҭара. Иахьатәиала ижәбо акциа ашколқәа ираҳҭоит абри ф-доскак, маркерла иҩуеит убра, иҩыр ҟалоит. Убри акыр ибзиоуп, егьырҭ ашколқәа рҿы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы убри рхы иадырхәоит ҳазхәыцын, акыр ибзиоуп ҳашколқәа рзыҳәаны. Уигьы иацаҳҵеит ақьаад, абри ақьаад дуқәа ахәыҷқәа, ватман зыхьӡу убарҭгьы ацуп убри акомплект. Абри зегьы шықәсык ирызхаша ҳәа иԥхьаӡаны ашколқәа ираҳҭоит. Акциа аадыртит Аҟәатәи ахԥатәи ашкол аҿы егьырҭ ашколқәа рырҵаҩцәа алархәны. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи, Аҟәа ақалақь ахадара аҵара аусбарҭеи, афонд ЮНИСЕФ-и рҽеимаданы арҵаҩцәа ирзеиҿыркааит атренингқәа. Урҭ рҿы арҵаҩцәеи афонд ахаҭарнакцәеи еилацәажәаны, иаҳа аҵаҩцәа рус зырманшәалаша ирыхәаша ашколтә маҭәахәқәа рырҭарц рыӡбеит. Аҟәа ақалақь ахадара аҵара аусбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа афонд имҩаԥнаго акциа ашкол хәыҷқәа акыр рус арманшәалоит ҳәа лыԥхьаӡоит. ЮНИСЕФ-и ҳареи аус еицаауеижьҭеи уажәшьҭа ҩышықәсоуп, ииашаҵәҟьаны акыр ацхыраара ҳарҭоит. Иахьагьы абас ирылшоз ала аҳамҭақәа школцыԥхьаӡа ирзааргеит. Аусқәа ахьынарыгӡо игәахәароуп, аҵара-ааӡара аусураҿы ицхыраагӡа дууп, иҿыцу аметодқәа, азнеишьақәа аҵара-ааӡара аус аҿы, нас, аҳәаанырцәынтәи ианаарго ыҟоуп аспециалистцәа, уи аԥышәа аимадара ҳара ҳзын акыр иаԥсоуп. Ашкол хәыҷқәа рҵарадырра аизҳара иацхраауа аҳамҭақәа даара гәахәа дула ирыдыркылеит. Аҵаҩцәа рыхьӡала ҭабуп ҳәа шәаҳҳәарц ҳҭахуп аҳамҭақәа рзыҳәа. Абарҭ аҳамҭақәа ҳашкол азы даара игәахәа дууп. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ раԥхьатәи акциа мҩаԥнагеит ҳазну ашықәс март мзазы. Усҟан ашкол хәыҷқәа ирырҭеит ахсаалақәа, иара убас егьырҭ амаҭәарқәа ирыдҳәалоу атаблицақәа. Ас еиԥш акциақәа ҳаԥхьаҟагьы имҩаԥыргалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит асахьаҭыхҩы қәыԥш Рита Кырбашан раԥхьатәи хаҭалатәи лцәыргақәҵа. Аҭыхымҭақәа рҵакы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Агәаҵантә арҿиара, абас ахьӡын асахьаҭыхҩы Рита Кырбышьан хаҭалатәи лцәыргақәҵа. Уаанӡа лара изныкымкәа лусумҭақәа цәырылгахьан аудиториа маҷқәа рҟны. Уажәтәиан адунеи дадыруа аҟаларазы илыӡбеит хаҭалатәи цәыргақәҵа аиҿкаара. Ашәыгақәа рдунеи даланахалахьан дхәыҷы аахыс, еиҳарак лнапы алакуп аҿыханҵа. Анцәа илиҭаз абаҩхатәра ала ауп лыхәаԥшцәа шлыршанхо. Рита лусумҭақәа лгәы ацԥыҳәаны иҭылхуеит, убри азы акәхап урҭ аасхәар зҭаххо ауаа зыҟоугьы. Сҭыхымҭақәа рҟны иаасыԥшыз сцәаныррақәа ауаҩы игәаҵанӡа инаӡап ҳәа сгәыӷуеит. Убри азоуп сҭыхымҭақәа еидызкыло ацәыргақәҵагьы абас захьӡу. Еиҳарак сара аԥсабара сазышәаҳәоит, еизазгьы уи рбеит ҳәа сгәы иаанагоит. Занааҭла аекономика афакультет иалгахьоу Рита Кырбышьиан шықәсқәак раԥхьа Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа дҭалоит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа лҟазара иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауан. Уажәазы аԥшьбатәи акурс аҿы итәоу Рита асахьаҭыхҩы ҟаза лаҳасабала улыхәаԥшыртә дыҟоуп. Иахьатәи ацәыргақәҵа аиҿкааразы лусумҭақәа быжьшықәса реизгара даҿын. 31 ҭыхымҭа еидызкылаз азал аҿы еизеит Рита илзааигәоу ауаа реиԥш аҟазара иадҳәалоугьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан лырҵаҩцәа руаӡәк Руслан Габлиа. Аҵараиурҭа ҳҿы иҭоу хаҭалатәи ацәыргақәҵа ҟазҵо маҷҩуп. Иҟоуп усумҭа бзиақәа ԥшьба-хәба, сиалскаар исылшо, насгьы лара абри анцәа иҵаԥшуа, зламысла адунеи иқәу уаҩуп, убри лҟазшьа, абри лыҟәымшәышәра лҟазарагьы ианыԥшуеит. Ари раԥхьатәи цәыргақәҵоуп. Сгәы иаанагоит, сара издыруа лакәзар, иаагыло лакәзар, аусумҭақәа рацәаны иҟалҵоит, аусумҭа бзиақәагьы ҟалоит, ақәҿиара лзеиӷьаҳшьап. Асахьаҭыхҩы лхаҭа лусумҭақәа рҟнытәи иаҳа иалылкаауа ааԥынра Аԥсны ашьхақәа рҿы захьӡу асахьа ауп. Иаҳхысыз ааԥынразы ашьха ахыҵырҭа Пыва аҿы аԥсшьара ҳәа дахьыҟаз лыблақәа игәныркылаз асахьа ауп аҭыхымҭахь ииалгаз. Аҩежьи ақалмышьи аԥшшәқәа рыла иҩычоу аҭыхымҭа авараҟны акәын лара иаҳа дахьубоз. Аԥсабара асахьа аарԥшра бзиа избо, асахьаҭыхҩы Рита Кырбышьиан лаԥхьаҟатәи лыгәҭакқәа иреиуоуп ауахәамақәа рҭыхра, избанзар, лара урҭ дрыдҳәалоуп, ауахәама дамаҵзуҩуп. Анцәа иааигәара иҟоу, асахьаҭыхра иазҟазоу Рита лцәыргақәҵа аартызаауеит цәыббра 17-нӡа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Сентиабр 13 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа иаатуеит 19-тәи иаарту апарашиутистцәа рчемпионат. Уи иазкуп Аԥсны ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи ргәаларшәара. Аицлабрақәа ирылахәхоит Асовет Еидгыла апарашиутистцәа аветеранцәа, Урыстәыла иеизго аҿар ркоманда, иара убасгьы Ҟазахстани, Белоруссиеи, Лугансктәи, Донецктәи республикақәа рҟнытә аспортсменцәа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы ахеилак иеиҿнакааз арҭ аицлабрақәа ирылагоит асааҭ 11 рзы. Уажәы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа шыҟац еиԥш иаанхоит. Аԥшаласра ақәнагаҿа иҟазаауеит маҷк, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аҳауа цәагара шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аҳаирқәыӷәӷәара амш иалагӡаны илахәхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну Аибӷа уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 15, ҽынла 26 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 30 градус, Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 30 градус, Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 31 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом, Гәдоуҭа уахынла уахынла 21, ҽынла 31 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 32 градус. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 21, ҽынла 31 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.